Bonsoir et bienvenue à La Palabra Va, la première lecture de la saison d'automne 2015. Lord, welcome to La Palabra Va, fall of 2015. Buenas noches y espero que este micrófono ahora suene suficientemente fuerte. Y bienvenidos a La Palabra Va. Tenemos esta noche seis poetas. Nous avons six poètes ce soir. Six poètes. On va avoir la lecture de trois poètes. Deux poètes en français et après un poète en espagnol. Et après ça, une pause musicale. Suivie d'une pause pour la, une petite pause pour la conversation. Et après, un autre poète en espagnol, deux poètes en anglais, et à la fin de la soirée, micro ouvert. Donc, moi je suis Hugh Hazelton. Flavia García. Bienvenidos a La Palabra Va. No les voy a repetir todo lo que dijo Hugh porque ya lo entendieron. Entonces voy a remitirme a presentar a nuestro primer poeta invitado. Né en 1984 au Nouveau-Brunswick. Daniel Leblanc-Poirier a reçu le prix Félix Leclerc en 2009 pour son premier recueil « La lune n'aura pas de chandelier ». Il a reçu aussi le prix Jean Lafrenière, Zénobre au Festival international de la poésie de Trois-Rivières. Son plus récent recueil, « Le naufrage des colibris », a été publié en 2013 aux éditions de L'Écrou. Il vient aussi de faire paraître son premier roman, « Le cinquième corridor » aux éditions Perse-Neige. En marge de l'écriture, il s'adonne à la chanson quand il fait plaisir d'accueillir parmi nous Daniel Leblanc-Poirier. Quand la musique est gluante et que le jour se lève, les pluies forment un nœud masqué pour voler la banque. Non, je niaise, je m'en calisse. Les régions administratives meurent avec moi. C'est un drapeau qui flotte, une paupière arrachée, attachée à quelque chose dans mes os. Je ne me souviens pas de quoi, mais je dois me résoudre à la fracture. Le ciel est indifférent. Comment dire, c'est comme s'il portait un coton ouaté. La pluie tombe avec ses totons d'os qui s'enrobent en moi. C'est la chair qui engraisse la musique dans les corbeaux volants. C'est une symphonie de veau quand la note du calcium s'allonge dans la dent et qu'elle dirige les soies dentaires dans la pluie. C'est l'orgueil qui fait ça. Mon cheval s'éteint, ça désassemble ma colonne. Je roule par terre, je m'en fous, je suis camouflé dans l'huile d'un bijou. Les éléphants s'enculent comme des voitures qui préparent leur sommeil. Et soudain, mes dents tombent. Comme un vecteur qui cherche le boulevard à l'intérieur d'une haleine. Je t'offre des roses sur la morphine, un sac de graines de tournesol. Ça tamise tes yeux et finalement on s'embrasse. Ça devient quelque chose comme un vertige qui plierait mou dans le pénis du repas. Tu me regardes avec des yeux en plastique et je fume jusqu'à la dernière pop d'encens. Quand les églises ont fini de grandir et que la nuit s'étale. C'est parce que j'ai un 18 roues dans la tête qui klaxonne contre la jonction entre ta claque et ma gueule. Je ne me réveille pas, la salive se débat dans les fleurs de Tylenol, mon ciment d'amour. J'aurais de quoi respirer jusqu'à la saison dans la paille, quelque part dans un solo de New York. Je défaisais tes cheveux, et le silence s'absentait pour s'injecter quelque chose, et je sortais sur le balcon fumé, et le balcon devenait un menton quand l'édifice s'écroulait. Les lèvres soudées comme des électricités inutiles, j'ai même l'option de regarder dehors, voir que c'est simple, une ficelle qui ligote la lumière, une envie de m'envoler avec les chandelles qui ne s'envolent pas, la chaleur de devoir moudre les clins d'œil que tu me fais pour en obtenir une poudre. Dans l'angle exact où ça circule, les voitures descendent la rue de mon menton.
Je ne sais pas, par omission, ça craque dans le genou du bois. C'est le printemps qui fait son exercice. C'est exact, une colonne d'ivresse qui me cache derrière le soleil. Comme une friandise molle dans les veines d'une machine. Je sais pas, c'est que les gens passent devant. Comme j'adore mordre dans les mots. Et les fruits d'hélium te donnent mal à l'estomac. Des volcans en burn-out dans tes yeux. Fatigué, c'est combien de clients que t'as fait aujourd'hui. Que mes préjugés se dévalorisent. Les oiseaux puent de la bouche dans le ciel émeraude. D'une couleur que je ne connais pas. Les boulevards mentent dans le sens des voitures. Tu sais, c'est une paralysie partielle qui les porte dans ce sens-là. Une colonne horizontale qui flirte avec la pluie. Une façon d'être prisonnier de son propre geste. Et j'ai peur à la couleur dans les cendres des oiseaux. Tu as créé la femme, puis l'homme, l'hiver, le printemps, l'été, l'automne. Si parfois c'est monotone, un peu de country ramène le fun. Moi ta main, je te soulève dans la saison qui se relève. T'as du country sur tes lèvres et tout à coup la ballonne crève. Je te relâche, tu tombes à terre et tu repars sur ton cheval. Avec ton air ben solitaire, t'as de l'air d'un cowboy ben normal. Tu voulais recommencer, prendre nos guitares, les accorder. On fonce à moins, c'est évident, nos tournera plus de mordant. En way, du bon country, c'est l'élixir des maladies. Rien de mieux qu'une bonne balade pour éloigner les gars malades. En way, du bon violon, comme un petit monsieur Gédéon. Puis s'il faut que tu brises une corde, je te garantis, moi je la raccorde. Veux-tu descendre de ton cheval, il faut qu'on aille les pieds au sol. Moi descendre mon orignal, pour me chanter sur une clé de sol. Prendre la guitare, laisser dans le coin à l'abandon. Tu donneras une bonne fessée, c'est ça qui fait sortir le son. Madame Gendron va venir danser avec son plus beau chemisier. Mais ça durera pas longtemps, parce qu'il y a ben proche 80 ans. S'envole en l'air et la maison.